Ah. Eh beh, buongiorno, buon Natale. Beh, frittu, eh? Buongiorno, sì, buongiorno. Eh. Letto. Ascolta, cosa c'è? Crocchette con cucciolo di porco? Sì, sì, sì. Prendo un manzo e tonno. Eh, molto bene. Eh. Senti, bello quel maglione. Ce l'ha uguale anche il nonno. A portate già da buttone, spaviagare, dai. Eh, Forza. ja, figlio. Eh, sì. Ascolta, eh, queste pastiglie, scusa, zia Monnai, queste Eh? pastiglie vanno bene per le corde vocali, che ho un dolore e mi si cambia la voce perché... Babbo mi ha dato un tiro di cofano e adesso mi è sceso il colon. Eh, Senti, ma lo facciamo un bambino? Cosa apprettau, sardette? Bri. Lasci stare, puoi piacere, non addemi la offrare, poi si pone di ferie, almi. Eh. Adesso mi si incasinassi. Sì, scusa, mette se se, sa che stappo tu, ma non si può fare che nulla, no, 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 se, no, se, no, se, assolutamente, no, se, no, se. Allora, eh, non ti cara, aspetta, eh, oh, eh, adesso, adesso. Facciamo un bambino. mi. Beh, beh. Eh, mi scusi, eh, A tapparta sa sa fra scradina. A chicca, a chi li s'ammatta. E te ti do le dette. eh, si sei scriccano un atteraco. Ma chi è? E io, Ma io che mutanda prende buttones. eh, beh, insomma. Eh, eh, perché in culo hermano scattano un limone. Oh, scusa, vado iscritti fuori. Stiamo scriccando a te e entra, ecco. Entra che l'inculo tanda. Ma che lui dice questo bittello. T'acchierra Eh. d'un gunzo che ti caga da sotto a fe. Allora, Briva. va bene. Eh, vabbè, eh, vabbè. E che in questo sacro del Villa Locotto non mi stai sparando in un marzane. Pronto? Sono che vedo un muttino del detto. Ah? Vabbè, sessi. Pronto? E risponde tanto. Oh, risponde tu. eh. Beh, un griso assi. Eh. E che te? Ma non ti inavvizzar de che non balla sa nulla. E se cinque bocan de borra, ma... Ah, da, sì, ora che cassutta questa pecca in terra e tu a casa sei andata, eh, no, che ti lo garanto. Ah, lo vedi. Oh, scusa, sì. Vabbè, che io dai solo. A potremmo dare a una mano, una padana blocchetto, che ne blocchetto a me. E io sono un vedi. Va, cambiati. Dai, te questa muina. E non che magari disciplina, ma lei dal brutta sa carchina e bottarga. Ne, mantieni questa. E in bodi a sta spese. Che hanno a gallo compreso che da barrare primo imparando su sa. Poi te questa un'edda. Ma cale un'edda, questo è sinnisco per una bomba che ha posto in nome tua. Ah. Se non ti muoves, mancari, andrà tutto bene. Ah. Ma lì basta una rassinata poco poco e pum, e brinca da sa camera di letto. E pum, e brinca da sa zamminera su passizzo quanto vale. Grazie. Eh, Eh, grazie a voi. eh, dai, forza. Eh, Scusa? Eh? Ma lo porponi il tablet? Prista, neno che mu conosce con l'udia. Anda a casa. Eh, A poco. E tu concentrati. Ammentati 20 dies, che ne birra, che ne emmina sa casinduca ti crasta. Ah, io lui ho tosto che balla a me. Giratino che manica paracqua! Ok, li stringo su trucca l'amburdico. Mm. Bene. Mm. Eh. Scusi, Abrolo, Scusi, ma è Abrolo, vero ma- che lei scusi, mangia, Abrolo, scusi, Abrolo, ma- ma è vero è che lei vero che mangia mangia- 8 quintali di polenta prima di ogni incontro? Scusi, Ma è vero Abrolo, questa è vero cosa questa che stai cosa che dicendo? mangia- Che stanno dicendo? Scusi, Che- che- Abrolo. Vi faccio vedere io come si fa la polenta, gliela sbatto in faccia domani sera, questo capito? Gli scendo la testa e prendo le salsicce, gli il sugo, glielo spalmo sopra e vedrete cosa succede, una bella ricetta buona, mi, la spacco, lo spando, spari cubetti, le metto nell'ambito senza Scusi, Scusi, Brocchi, scusi, Brocchi, Brocchi, scusi, Brocchi. ma che lei mangia più salsiccia che polenta? Eh, a volte se è buona già mi capita. Eh, Ma non fate come zio Malleno che gli mette salsiccia cinese. Tu, sartizzo cinese, dico. Buono, Non mi buonissimo, aggrada, buonissimo, Ah, però buono. mi- Brocchi, Ah, Brocchi, che aggettivo darebbe al suo rivale a Brollo? Crapa a baffos. Ah, razza di mano, si cazzo ti fracasso a me. E batto che cannonau trasero. Ad accherrare travasare. A pacabau zai su nu. Oh, carità. Oh. Ah. Oh. Beh, dite ti parzo. E te mi pares? Me lo casticato. Aspetta, facciamo un bambino, mi. Benvenuti all'incontro del secolo. Alla mia sinistra, Trovizio Abrollo Cri. Alla mia destra nessuno. Condoglianze. I concorrenti si concorrono nella concorrenza. Si concorreranno, attenzione. Ammentati sos perdenti! Merry Christmas! Incredibile gancio destroide! Oh, Dedde, cantos sono custos? Oh. Straordinario Brocchi Badanoa! A bolla di nuovo a bolla! E di che dai che ti moridi! Arauti la ia! Ses andando benissimo, bene, asino che andamus chitto. Beh, unu corca como ti lasso una chida a minestrone, ti letta burraschinu! Si t'accattas in abbarmallas, fago una cosa. Dite, C'entra una pera da cogliones. como li lomper dae palas, ti ti ligos e l'ispramas a canes a crapa. E se induca la chicca sono predinzana a truccu. Prenditi sas iscarpas. Signore e signori, un incontro eccezionale! A Brollo sembra avere la meglio! E di Attenzione, che? calcio! Arrita! Arrita! Ite ti dole? Vai, sul braccio ti dole. Ciao. Ehi, oh, a pesè. Ehi. Ite, Oddio, mamma. chi è? Mamma, Non so comprendendo. mamma. Sa mamma. Che sa mamma? Quero sparare che su zappo. Ma se ne va a pagare a martelletto, mica su milli. Siamo all'ultimo round, ragazzi, incredibile. Zappala sto scorroso! Ehi! Atta che la devi mettere saconia in oche! Incredibile, ragazzi, finisce in parità tra Rocky Badanoa e Abrollo 3. Invita Montemardia, vai ad una branda, con la Mussolini e si scorre a Ti ho Fandanda. pestato il piede, scusa. Aia! Scusa, no. Fatta apposta. Rocky, Adesso Rocky, Rocky. invita Montemardia a maiale cantoveda, con la Mussolini via la una preda. Facciamo un bambino. Ma c'è un bambino. Facciamo. Eh. Invita Montebardia a Maria un aranzu, con la Mussolini e s'attaccata su ganzu. Alla